Kardom Karbi Anglong live kelang ratun tuan pin tung Karbi tim pen non mat nili karjap ke ni tum karjap bangke Karbi Anglong Sports Association labang so kasa kompleks songlong sidolo ilitum kasa kompleks polite ilitum Karbi Anglong kei pharman punono Karbi Anglong pharman ke labang ta sports culture hin labang ke isi jakong ke chelong i labang so apir thelo ladak pensi ilitum ubikimi risoi jangatum jasmen sports hin ke prang donji atwarlo ladak pensi lasi ilitum churove Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang CM Autonomous Council alang lidak parideng dun jasmet kasa mai phu mandet pen Karbi Anglong isi phurkimulo 26 constituency long stame kasa pen si ponsi sports complex kim pen penangan adim tangkai kai lo tanglab lo la pen non kasa stadium pulo te non kan ke hakku son kai lo non mangke international match puno national match tame dak pathun lo la pen ladak athletics pen chenglo ason stame dak sports culture hin penangan non ke paprang dun lo la si non mangke Karbi Anglong labangso Morning Star hin pen chepate people editions labangso Assam State Premier League penna pen ke dak cheng pon po ladak home pen away home labangso is format lo pathupon po labang ke long ni dim si pathik pon lo jasmet dongkam mukam hadak sami pathik pon lo waisong stadium ladak long si pathir pipon lo la si Morning Star atumpen si pena bangke Dimau United FC tumpen si cedan po la si lapang so puthak angton pen morning tum ko PPC pon ma ko PPC alang litum preparation ma mentally physically litum team ko son ma angton pen alang li manager do alang li penle sar pen lam karjupon ang tate nang thanui Kardom Karbi Anglong live kelang arat doan pantame di Karbi Anglong Morning Star Football Club and Kardom PPG lo Kardom aprang si naldomhan isi pachini yang tunggal helo Assam State Premier League second edition non Karbi Anglong Morning Star Football Club stame chepate mansi chisik sidang bomlo tapen pena babangke niltum first match khela po home and away format mate pena gani tum home match lo ladak lasi laso pathulong mate laso match long ke Dima United FC alang litum sin tum chipo lo lasi pena baji phora minute cap pa minute cap pholo te nitum khela dak pangcheng po lasi nalitum alira Duni phan sulang do Karbi ara doan pantame ni di Karbi Anglong Morning Star Football Club manager hoi pen naltum phan Kardom la pen chuningri Kardom la pen kang ningang sama Kardom pajir si naltum phan chuningri lo naltum ong pen naltum man kelang pansi chuningri lo lalo hoklo litum Karbi Anglong live pen isi pachini pon kangtung mangela lo litum Assam State Premier League like second edition lo lamang so second edition long kadu we pen team nerkev veji laban so team long same Karbi Anglong Morning Star simsi chepate dun long ji lo alang litum ke juga damtang 2015 ningkan se alang litum si win non penna pa preparation puthak le litum arjupona penna mama sinang litum pasunji mami player mami injury do ma lahang ton penang thandu nika aprang si bangke ningarong nilam theke la hello aprang ason si penangan media social media long stame litum Karbi Anglong Morning Star Football Club phan ason nong mi tado nong kavita son soni bang alason lo moni tum kachini net potahai si professional football pulote dake Karbi tum des khela ning la sona alam ta kali lasi ni tum long ahin pen thek muchor re muchet ari so tum si ingwai pen si bang hang po mate ri tum team long bi pon lasi penan social media jak kachini ni re tum mate kamatha kangrai tum la son tok je Karbi Anglong Morning Star Football Club ke bahira pen si player wan po la son si ka khela pu lasi ke naltum phan si pachini ngang tung halo 80% player mate phan krena epolma 80% na players ke tum local player lasi lada ki player son bang ke naltum pachini po harbamon timung alang li bang ke Spain pensi isi Mason Academy men alang li bang ke kachar litang bang phu la son thaksi ako du thulang defense line lo tension tiso diuri crow komolson rongphar alang li tumang ke defense line lo la penson thaksi forward line mang ke Timung, Malong kiri tiso, apa si sulang Kelvin Sangote, apa Laldin Sang, apa son taksi Clevian, lasi alang litum si penap ke keceng si khelapo, lapen litum Ben sustain ta heno Ben sustain ta do, lasi ni preparation bang aleno keceng lapen kijutun tame onan ja kong pen khelai pan bori po lapen ni tuma formation ke la son helon ni tum 43 si maximum ka khela la polo te ni tuma phan mang ke ni tum le tu la game abang ke ni tum phan effective
nasi pitong chip line ni labang ka por si than po sitame we are fully prepared mate ni tum kadu wechi sik sedang lo non mangai sialam nili karjulong ba non for the first time labang so kaselam pon labang so format bange non mangai player tum phan ansta me player list ke thaplo pulote jersey number ke thaplo pulote online side lasi labang so putang nang thanun labang ke nal tum phan pachini tu la heno non mangai CMS pu competition management system po like all India Football Federation ben isia guideline do nang li jong si isia tournament mate all India Football Federation ben recognized tournament say for example Assam State Premier League like non aprang 2015 honi tuma khela la bangke no doubt AIFA tuma kenya knowledge do tema sitame hala computer system e gali sitame non bangke aile ke son thak thalo la tangta la si non bangke every player CRS do nahi CRS के लाइसी centralized registration system po. अच्छा. लाके one player one unique identity number. Suppose for example harbamontimung tame alangli CRS dolo. CRS number dake labangke isi number to XYZ number to po. Hala so number through sini tum long registered lo. Asi lak kon ma player nangli bang thongkera phone registered long. La som bang pen bang thongke ba bang ke lake khela du long boy po. Pen hala bang pho bang ke jongsi Komania player, komania bang patu bang bujong si kupini heavy injured to ko mat pulote hala bang tongkera bang polong mesela in pan po lalo ang pen ka khela lo pulote la so management system lo mangke nang lipan nang thaplote all India Football Federation men tame nang lipan nang monitor on bomlo je umuk say for example harbormon timung punon malongkiri punon alang libangke jersey number nar cap sketching thang pa jersey number cap sketching thang ampen alang position ke la helo ampen alang si goal score lo pustame every minute every second ta manang monitor on bompo hala so system bang lasang dak introduce po tasi Karbi Anglong pen ke first time lo club ahin pojong tame langnam polote Morning Star helo la so system on reklam on congratulations ase Morning Star labang so tumu thi hek penang thana da ko mama si chepate founder la pen non ke do bom president secretary la pen la management labang so putak thi hek penang thana tasi Karbi Anglong Morning Star Football Club ke chengsi ke 2008 nam aningkan lasod bang lasok kasa stadium long ben sini tu mamahang pathek lo halasod morning joggers mate adap opran phan kachema thapen dak fil long kewang pen ki kat aning hang kapathu aning hang tum si bang lo lasong mong pen nilita inut lo apen nili bang ke members tame pinan apor ke nili ke football pinan khela bang pulo nili bang ke international national khela long e bus tame pinan bang ke club khela la pen pinan pine so sa Karbi Anglong district la pen Assam la pen lason la club of pen ana khela bang lo nilita asi la so club ni tum kap kangpu mena ema bang ke e ok prana phan amasi non pinpur dame ake hai tuma sarlo music ro apen son taksi Damien Hanse apen son si George Rongpi apen hala so hot pinpur nang kokbo etum SS officer sar mukul kathar apen son taksi Damien Hanse lapen dotulang Nelson Teron tong Anon Terang tong apen son si Roton Singnar tong asi lason thak hemari Tobi Tengklong Rongpi asi nil tum isi like minded son tema adap nil tum dak wang po nang khela po ti amasi nitum ma thalo itum ta kai ki chitong verje phan isi bag isu doning aposi itum club ason namen irna masi itum kai chitong da morning aposi ini morning tum ang penda kadu ita itum chima thala nang itum ta star lo poson si ma thala itum kadu ita chiklo long so poson si itum chibudam lo amasi ini pu ning chaparong pen son si itum Morning Star pu kenelo ahok lo neli Karbi Anglong live kelang ra tumara iltum Karbi Anglong poson se itum Karbi Anglong polote ilitum Assam State long ke Karbi Anglong polote iltum kaita isi top long sin do district angbong da ke thenai lo la pen kaita Karbi Anglong mane isi kang tui long sido la son tak se Morning Star amen pen ta hala opponent atonga amen arjulong আজি কার লগত খেলা আছে পড়তে মর্নিং স্টার লগত আছে পড়তে মর্নিং স্টার পড়তে আমেন মানে ইসি পজিটিভ ভাইব দাম স্পোর্টস লা সো স্ট্রং ইসি পজিটিভ দাম না যে চুরো পারলো লাংসো মর্নিং স্টার আমেন ইরো লাপে নন কে দুবম কে মামা লতে নন বাংকে নিলিয়ামু হেড পিনপুর পনপে দেলো নন ইতুম Karbi Anglong CM sar Dr. Turiam nong hang stame hala so bendan itum hanang support o hala so dalang like non son CM leke kibom kalilang stame alang li phanchoro ni alang li nil tum hanang support on pe alang li poloma bidi sore gyan be nang pidun o choklo mesen lo pu kai ten na encourage no asi nona bang alang li hawlo nang bang ar pu the pigelong si ke do sidame non intum 100 pokali alang li ke Karbi Anglong kang penang anaphan sports culture phan kai ke ta alang li je lo
sports ba culture bang pathining pusi alang likai te kemang la song mong penil tum phan same alang li member da nang dudun lo pen alang li same founder member lo ni tum lo lalo asi non ke dobom em Karbi Anglong Thomas Council for the tourism department in charge alang li same founder member lo sa reaching hi em sitame alang li same sports phan aning hang o pen dak bang ke fitness freak poson si health e opran phan mane kaching hon ba kachalana ning hang tum ansi ni tum kachi tong amasi ni tum dak bang ke khayalam ji pupe jati alam cipupe mate dhorom alam cipupe ako nang elasona party punil tum cipupe dak ditum ke kadu ko beta dak banglote we talk only about health mate ko pran lalo ahok lo nang li put sports is not one community platform one religion platform this is for all human human race so lalo lasi penna ba puthak penna preparation puthak nang thanu tha penna labang so match nikon doji lapen longkon si doji lapen ilitum Karbi Anglong nanasi labang so playground doji ni naltu phan than pen la solam ni ngarong lo ni tum kasa stadium long ke si venue lo ason thaksi labang ni tum home ground lo ampen so thaksi west Karbi Anglong khala dak mesen stadium do dongkam along waisong stadium pu khala dak samen ni tum home ground lo lakta dasi khala dak ni tum hana guidelines sateng ke ni tum ilitum long ni long thamta home ground choose long ituma capacity mate ituma convenient ling bai ituma aki una ling asi dongkam waisong stadium long same ni tum home ground dakta asi penap tarik hini bang kedang ni tum khela po la dera pilot ni tum dongkam waisong stadium lo ko dam to pit po khala dak bang ke ni tum Jorhat town club mate apara samna thu in isi chithangklong a club en sini tum hadak chi podam po total dhawla ni kwan lo la so game doji so ni game ke lake all India Football Federation besi is a guideline do 2 months league 2 months league dovek ni lasi lake domestic league ta 2 months league dovek ni lasi la song bong pen itum 2.5 month ansi itum langam lo people ma minimum ke 2 months league loss tame you can go beyond that also nang papar che da thek pini jong si weather condition to ba pini inconvenient ko manda kisung ko polote nang papan me tame not less than 2 months ate kijutsi nali phana por nang enolo kijutsi nili nali phana gar jibang ke lo penna ba phan pena bang ke Karbi Anglong Morning Star la pen dima labang so United FC mong si chedan po polote nali iltum Karbi Anglong arara phan the sports lovers atuman just football lovers atuman nangli hin pen kopilo nang puduni nang chuni riduni aprang si solangdo Karbi ara doan phan nili ningkang sam ning karong pen na to phan kapachini pan chuni ringang tunggal helo nane tum wangon langra pelo nang alira cham piduna nang athe sports pen dai tum phan ning karong ningkang sam la pen il tum khai la pen il tum along ri paklar un posi nangli nili jong si tum chelang pet pen jong si pena bason son ka ba thulong ta alira cham chi pidunote il tum along ri isi positive mate isi nongme e tum phan kai ke same Karbi Anglong lote ka chi bhong chuhri alam to ka chi sorsa alam to ho e la hai pen si tum phan pinan section amani tum ke kai ke tame la son along si do asi nang tum wangra ning chi parong non ijhak ining kachi so alam punon ining chi oil alam punon wango nal tum tini et pola ke pipot ma 90 minutes ka khela lake ining arong me khela aposi aklimang phar ke theke ding resoi jangan to mana wangon iltum langra pelo nang alira chang pidun nang support non sona thak iltum lahin itum chinghon serai pen itum langdu nang pipot ma sports ke la sona hormu no boundaries itum phan pulma itum han ake beng ave ake phan ave langdu nang ining chi parong nang lasi nal tum pinap kasa stadium long baji phok ke pleng lote ke pathu ko pang cheng lo akhela mo 90 minute ansame nali tumak ang hon nali tumak support akenang sor posi nali tum long langra pelo nang asi pena bangke langdu na penang posi nal tum hani di chuni lo churu par pig lo alang li phan churu par pig lo alang li ke a life ke alang li ka lifetime chi pide ta teng lo sports culture phan lok si alang li Morning Star phan punon da kasa phan punon alang li phan ni tum churu vek nang ji Karbi Anglong life pen same ano se alang le pumen phulo ka chi pading lo nang an so se pa phrang bom lo nang nani phan tangte churu par pig lo kha non nili long nake dudun bang ke litum wiki mi pen jasamet ke litum Karbi Anglong sports culture ke non ke aphiong pa prangong lo non ke prang man lang nam lo pulote prang ke la da kasa stadium da ke langbung langter ka infrastructure ta ave
Sami non pijo pen ke non ke international national game ta pathu lo da bang ke lasi laso joini pen non bang ke owiki mi tum jasame football lovers atum penang an alang litum ke pathu thega joini kapre country long punon state level international level national level penan pathu du natum dolo jewel be pen cheng lok la son si wang bom lo non owiki mi pen ke litum kadu eta chini lo alang lige chu dam tan ningkan hini afrang alang lige Spain long di Spain along alang listami he is the first Karbi footballer to be presenting himself for the ituma community fanlo ituma kasa fanlo alang li si dak pen si represent lo la ke ituma khai phanta nongme wan lo la pen itum Karbi Anglong Sports Association phanta isi nongme wan lo la se alang li phan nilikarjui bangela lo ilitum second editions Assam State Premier League dagabangke home la pen away la bangso format si pathu ponpo second edition bangke la se second edition along bangke Karbi Anglong Morning Star pensi chepate pipon po lasi alang li tumke key players lo lasi alang li phanle alang li penap ke pathuji puthak alang li koson se mentally prepared ma physically koson se alang li tum warm up ma koson se ang ton pen lahai puthak arjuponang so welcome to our Karbi Anglong live. Thank you so much for inviting me as a player. So lapan lo nilita excited lo lapen chisik chedang lo nitum kedam tang chu che October che klopen nitum chisik chedang pon lo kadoko we players tum ta wanglap lo ong pen inut bhaini do anta local tum se kiong ke bang ke lage ning charong me melam lo kadoko we Karbi rat tum anta nili tum chik kadoko we ta untik bang ke bori pon pon lasi aku nang li tum ta bang ignon nang support dun ignon penap baji pho pensi khela cheng ekji asi nangli tumta kado we jakong nang chipi dun ra nang support dun ikta aulo alang nili height ke 5.3 inch sa lang tha lang li height ke 6 above doji di oh 6 above alang li ke theta theding pic actor da chilon Bollywood actor da tengo alang li ke bomon phan ke chi ne ba welo penangan alang li phan ke wiki meetum ke sports ahin polote alang li phan ke alang li story ke inspiration sonsi kadu wita en pon lo jasemet non wiki meetum footballers atu lasi alang li Spain along ke dam pen kapre ka country long ke dam pen India pen alang ki dun pen hada ke pathu dun pen halada alang coach ke endun pen la so experience aputhak nang thanun ka experience bangge totally different from India la bangge belek pick alam bangge hadak lang namelo pute infrastructure la hai me pick sports ahin ke ajad hin dame football det kali kapre ka sports ahin dame infrastructure la pen parents main bangge parents support la bangge ke nang sort ka dogo weta la si hola tum bangge parents support bihek pen da parents support long pon la ka dogo weta la si hola tum bangge chipaduk pon si infrastructure hai ta mission si akola la hai tum ke akang tu yang dengan dapat tulung lok titilo la ili tum long bangela parent support la bangke kompik lang je sports long pilo klempo pathu tame la si mathalang la si do pathu bam ka jata kimang lo pulote pathu bam ka lo pute chunpo la si ne bangke experience bangke dolo hodak ningkan hini doram lo la si nili kon ma experience kido Karbi Anglong arat han bihek thiek tum hanta nili kon ma experience do lahai tum than pon po pare pon bom po moge bangji tum players hanta ane koson pensi dak India pen mane dak Karbi Anglong Sports Association pen se chera pen koson pensi nang li Spain an keli dun roglo la so journey nang than tha nili bangke after 12 nili bachelor of physical education klembom la bangke sonapur long nili hodak Spain na club trial bang ji pusi nili bang dun si trial pi dun si hodak pen chepalong ek dun lok lo la pen India ang kang pen bang kep bak do ke select pon nili tainut lo are wah okay inke la det me ako hadak han itum han ningkan hini pan contract nang pilo ningkan hini training plus league ta pathu dun lo under 19 inke la pen ako third division team long ta pathu dun lo hodak Spanish are wah apart from sports ko pilo nang li ning hang ke just sports pen akaprek pilo ning hang sports pen kaprek nili bangge kilun pen acha sabo Karbi Anglong live ke lang ratum han ingkung isialun nang li hin pen ko pialun lo ning kaprek to nili lun bangge hindi la arju sita
kilun ke thekte sita mane lun karju bang ning hango mane lun to sawo ijir bak ingkung bak alang lingan te kopilo Karbi Anglong non sports culture prang pen langdam lu polte non nalituma generation non keche thek dam long ting ko sonlo sap improve lo ma mate kopilo ko feedback pilo nang lin pen ahok lo labang ke asap so improve ke dolo Karbi Anglong Sports Association hin benta jakong sipi pon alang tumta dasi non ke bang ajada sports ong tame mesen players ta nang thek pon long lo football ong detali anutin kaprek sports ong ta akimisen player tum nang klang pon bom lo non owe kimi tum dasi lan so se ejakong chipira an so se athake patuduni han se bori ponang po ka do players tum ta Churu parlo harboman pan alang litum pena bangke Karbi Anglong Morning Star pensi home ground mate pena lada kasa stadium long se alang litum pathu ponpo lasi alang litum kecedan ponji ke lake Dima Hasau kopine United Club pudi Dima United Club atum pensi alang litum pathu ponpo alang litum ke 2015 ningkan mayang de alang litum ke Morning Star ke alang litum ke winner lo lasi labangsong thun bang thot aku mesen kedam ji phanse ni tum Karbi Anglong live pensame pen Karbi Anglong live kelang aratum pensame ahir jume pajiru thank you so much choro pegan lo khalo non bangke la so kasa stadium non bangke ke pangthira sai tame deng pon bomlo ni marle tum tame non a bench long tin alang litum ko an mona keter ke lai tame safai abhijan mate pangthira sai deng pon bomlo la pen chair mukha hai huita la pen la gallery long bangke ladak isia system dolo la angsong gallery long bangke phokep la pen hala aruma bench atha den la cement concrete ke ne akini long bangke la thongke la son se alang litum selam pon la pen phokep la sinal litum Karbi Anglong sports ke hang aning ke hang ara tum ansita me pena aning ang sam por dagwang ra labang su Karbi Anglong Morning Star team tum han litum support don ji phanse litum Karbi Anglong live pe saminal tum choro parlo la pen isialam litum Karbi Anglong live pen pachini pon ke kangtuma la lo pena bang ke litum un an ke live stream mate Karbi Anglong live ahin pen YouTube channel along nilitum kecheng silo nilitum labangso angton pen khela angton pen labangso Assam State Premier League game abang nilitum live mate live video se nilitum paklang poni jitan nalitum subscribe kelang bole Karbi Anglong live channel jong se subscribe kelang nalitum subscribe serangoi nalitum notification long po pen baji po pen labangso sports nalitum live lang poni po